Bike bai khe bwkra bwkrajwk songni nokni nogo kiphilmani lamao lahar patimungo kwlaiwi chokha Rakesh Miya mungwi khoroksa borokni langma. Abo hai kheno thwimrajak bini bihik tei khoroktham bwsarok. Patimung phasal sarigo Udaipurni Gorji amchaio. Hasteni kwrwngsaya kwrwngsa amchaio salbrumno lahar patimung patimanirok nukjagwi tongo. Abo hai kheno phasalo hik sai khoroknwi tei bwsa khorokthamno twiwi bike bai khe bwkra bwkrajwk songni nokni nogo kiphilmani lamao lahar patimungo kwlaiwi langma chonani nangkha Rakesh Miya mungwi khoroksa borok. Patimung phasal sarigo Udaipurni Gorji amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Rakesh Miya mungwi o borok Bonduar amchaini bwkrajwk songni nokni kiphilmani lamao achomsa Wagon R malkhung phaiwi bini bike no thutai rwphaimani bai lahar patimungo kwlaiwi langma chonani nangkha hwnwi. Patimungni yagulo koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Koktwma mankheno fire service ni adongrok patimung thaio thangwi borok khorokbano Tepania sak hamnogo twlangwi thangkha. Phiyaba borokni sak belai hamyani bagwi borokno refer khlaijakha GB sak hamnogo. Aboni yagulo GB sak hamnogo sogwiya sini swkangno Rakesh Miyani langma chomani koktwma. ঘটনাটা হে শ্বশুরবাড়ি বেড়াতে গেছিল। দুদিন পরে কালকে 11টার দিকে বাড়িছে বাড়ির থেকে, শ্বশুরবাড়ির থেকে। তো বাড়ি যাওয়ার সময় গর্জি একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়। রং সাইডের থেকে অল্টো গাড়ি আসে, ও একটু বাড়ি দেয় ওয়াগনআর গাড়ি। তো বাড়ি দেওয়ার পরে তারা তিন চারজন, পাঁচজন যাইয়েছিল, বাচ্চা টাচ্চা সহ পুরো ফ্যামিলি সবাই আহত হয়। তো বাইকের মধ্যে কতজন ছিল? বাইকের মধ্যে পাঁচজন ছিল, বাচ্চা টাচ্চা ফুল ফ্যামিলি ছিল তারা। আচ্ছা। বাচ্চা টাচ্চা সবাই মিলে। তারপরে তাদেরকে দমকল বাহিনী আসে, তেফান্না নিয়ে যায়, তেফান্না থেকে যতটুকু তারা সম্ভব করে এখানে রেফার করে দিই। পাঁচজনকে মানে জিবিতে রেফার করা হয়েছে? জিবিতে রেফার করা হয়। আচ্ছা। তারপরে কালকে 4টা, 3:30টার দিকে আমরা জিবিতে আসি, 5টা 10-এ রাকেশ মিয়ার মৃত্যু হয়, যে বাইক চালাইছে আর কি। আর ওনার স্ত্রী এবং বাচ্চাদের অবস্থা কি? তারাও ক্রিটিক্যাল অবস্থা আছে এখন, এখনো ডাক্তারও কোনো কিছু কইতাছে না শিওর। তো একটা বাচ্চা, দুইটা বাচ্চা খুবই একটা সিরিয়াস আছে। জীবিত আছে? হ্যাঁ, জীবিত আছে। কি গাড়ি ধাক্কা দিছিল? এটা ওয়াগনআর গাড়ি ছিল, রং সাইডের থেকে এসে ধাক্কা লাগে। গাড়িটা আটক করা হয়েছে নাকি? হ্যাঁ, গাড়িটা আটক করা হয়েছে, এখন দুটোই থানাতে আছে। গাড়ি, বাইক দুটোই থানাতে আছে। যার মৃত্যু হয়েছে, নামটা কি বললেন? রাকেশ মিয়া। বয়স কত? বয়স 29 বছর। বাড়ি? বাড়ি সাউথ তারকেশ্বর। আর এমনিতে কি করতো উনি? বাড়িতে কাজ টাজ করতো, বাগান টাগান কাটতো মানুষের। শ্বশুর বাড়িটা কোন জায়গা? শ্বশুর বাড়ি বন্ধুয়া। Paithago chasalo postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha Rakesh Miyani mangkwthwi. Bureau Report, Chini Khorang.